As you come into the garden, you usually see a winding pathway like this one, laid out for you to follow. On the ground, there is an abundance and diverse variety of moss, creating a carpet of green. 日本の他の伝統様式と同様、日本庭園でも左右対称の構成を見ることはありません。言い換えれば、すべてが自然が意図したように見えなければならないのです。日本庭園ではほとんどと言っていいほど直線は見当たりません。歩きながらいくつかの見どころスポットで立ち止まり、景色をじっくりと楽しみます。池を渡る飛び石は私が一番好きな庭の要素の一つです。岩の上にしっかりと据えられており、島のエリアへと導いてくれます。そこには石灯籠がまるであなたの到着を歓迎するかのように出迎えてくれます。The weeping sakura tree is in itself a rare species to find in the UK. It projects its own image onto the surface of the water. By walking quietly here, listening to the murmur of the stream, smelling the fresh scent from the iris in the pond, you can absorb the natural surroundings with all your senses, as you've never done before. In that way, we free ourselves from the mundane reality, albeit briefly. 庭を散策した後、私たちは心も体もリフレッシュされ、本来の活力を取り戻したように感じることでしょう。日々のストレスから魂が浄化されたかのように。日本庭園を歩くことは、それ自体が瞑想の過程です。静かに歩くことで自分自身と向き合い、心の平穏を得ることができます。